Нөрө. Ис ыллыбыт. Дьэ үрдүк ыстаныы хааланна. Үһүс көрүҥ, бастакы көрүҥ үс төгүл үс буолбута, иккис көрүҥ Плюс турар диэбит. 395 метра үүбүттэрэ уонна билигин бу үһүс көрүҥ Опа. Куобахтааннар дьэ үрдүгү ыстаныыга утары ыстаныы бии хардыыттан оҥоһуллар дьэн буолла. Начальный така начальный высота тоҕуон сантиметртан хаалаатылар онно Василий Гаврильев үрдэтиитин хардыыта биэстии сантиметрынан дьону ким аамай үрдүк ыстаммыт кыайыылаахтахы эрдэ кыайан ыстанан тохтообут ол Онтон сүгүү кэнники миэстэ буолуо онтон сыарҕаны соһуу кэлиэҕэ бүтэһигэр. Эрэ барда. Бастакы попыткаларын оҥорбуттара. Василий Гаврильев оп олоор аҕына сылдьар үчүгэй. Сергей Лукин. Сергей Лукин. О, Сергей Лукин. Бастакынан Игнатий Прохоров. Игнатий Прохоров. Игнатий Прохоров. Егор Терентьев. Атаҕа Иһин астана буолта. Егор Терентьев олох миэстэтиттэн туран ыстанна. Тимир Сыдыбеков. Тимир Сыдыбеков даҕаны олор ыстана туга. Дьэрэ. Иккис попытка барбыт. Лукин Сергей ыҥырыллар. Лукин Сергей сразу Сергей Лукин маан дьэ бастакытын хатаан ыстаммата. Дьэрэ бар буолла. Бардыбыт. Дьэ билин 5 сантиметр өссө үрдэтэн биэриэхтэрэ. Александр. Александр Колесов барда. Хас буолар Рустам? 95 сантиметр буолла дьэ. Александр Кулешов хоппутук ыстанна. Чурапчы Мындаҕайыттан төрүттээх Коколов Хараҕа культура дьиэтин директорынан үлэлии. Орохторго ыараан эрэр, орохтор бэххоккутук ыстана дьолло билиҥҥитэ. Дьэ, Сергей Лукин маҕан бастакытын төһөбүтэ ньыгынан. Оо, дьэ быһырга көннөрөн дьэ Игнатий Прохоров. Чэпчэкитик ааста. Игнатий Прохоров. Егор Терентьев. Эниэтин харыстыыр гына олоо гадык ааһар. Эмиэ ити биир опыттаах спортсмен буоларын көрдөрөр. Орохтор намыһах табылааны күүскэ баастанар дьон энергияларын эмиэ барыллар. Олох Игнатий Прохоров олох аар гына ыстана сылдьар. Тэми биир тактическай тэми эптээх хардыы буолар. Дэрэ 1 метрэ. 95 сантиметртан өссө 5 сантиметр улаата. Ыстаныбыт туга дьэ. Дмитрий. Дьэрэ, Президент Александр Кулешов. Дьэрэ, Александр Кулешов. Олох миэстэтиттэн туран ыстанна. Степан Коколов. Сүрдээх Оо, дьэ олох кэдэрийэр Василий Гаврильев. Василий Гаврильев. Сергей Лукин. Дьэрэ Сергей Лукиҥҥа арыы уустугура буолуохтаах огоман дьэ. Хата бэккэ. Игнатий Прохоров. Игнатий Прохоров. Эмиэ хоккутук Егор ылла. Терентьев. Былыргы Олимпийскай оонньууларга маннык туранара үстүү төхтөрүн ыстаныы, туранара ыраах ыстаныы уонна туранара үрдүк ыстаныы диэн күрэхтэһиилэр бааллар этэ. Александр Колесов. Онто ол былыргы нучалыы така античнай олимпиада ойуулара бичиктэригэр икки мөһөөчүктээх иһигэр кумах кутуллубуттаах ыстанан иһэр туохтар араас былыргы иһиттэргэ хомуостарга баар буолааччылар. Дьэрэ. Василий Гаврильев. Василий Гаврильев. Василий Гаврильев. Арыы хадыр ойоҕоһун диэки барар эбит атаҕа. Дьэрэ. Оо, хайа, маҕан дьэ Игнатий Прохоров. бастакы ыарахатама билин дьэ билиҥҥитэ иһин чэпчэкитик баран иһэр. Иначе Прохоров Егор Терентьев. Бэт чэпчэкитик ыстанна. Егор Терентьев олох миэстэтиттэн туран ыстана сылдьар. Спокойно Тимур Сыгырбеков. Наартаҕа ыстанары бастакы ыстаныыга ити миэстэттэн туран ыстаныыга эмиэ бэт туох буолуо. Тимир Сыдыкбеков Александр Колесов. Арыйдаатаҕа ойоҕоһунан барда. Сүүс метр уон буолла. Метр уон сантиметр буолла дьэрэ. Уота бу ыстаныылары дьэһин ранее буолуохтаах команде Александр Кулешов Степан Коколов. Анал приз туттарыллар Василиса Николаеваҕа. Түһэрдэ дьэ. Василий Гаврильев. Василий Гаврильев маны утары көрдүдэ хадьа баар. Василий Гаврильев. Көстөр оҕоло. Спокойно Сергей Лукин. Сергей Лукин ыстанар. Метр 10 сантиметр үрдүктээҕи ыстана сылдьаллар. Оо, дөрө бэккэ. Игнатий Прохоров. Егор Терентьев. Игнатий Прохоров бу көрүҥҥэ арыйдаҕына балаһыанньатын тупсарыа дьаһаныыбын. Тоойотоко уруккута атах оонньуутун дьарытына сылдьыбыта. Дьэрэ Егор Терентьев арыый кыратык дьэ биир Темир Сыдыбеков. Темир Сыдыбеков. Александр Колесов. Эки иккистэн барат яһа. Коколов иккистэн барар. Оо, дөрө-дөрө хамсаата гынама түспэтэ. Эрэ дальше вот. Оччотугар Александр Кулешов. Оҥоһуллубутунан ааҕыллар. Эрэ Эрэ метр 15 буолла. Метр 15. Ровно точно түстүгэ. Бар. Степан Коколов. Оо, дөрө-дөрө. Эгерыллар Василий Гаврильев. Ыарахан буолла хороҕорохторго. Уотар уже настройканалара Вынылла Сергей Лукин. Уһаата кэҥээтэ анньыгынан Метр 15. Метр 15 дьастаныахтаах гидик ыарахан. Ну, дьэрэ икки спортсмен. Эгерыллар Игнатий Прохоров. Дьэрэ. А манна дьэ попытканан эмиэ бастакы попытканан ылыы эмиэ Егор Терентьев. кыайыылааҕы быһаарыыга оруоллаах үрдүк ыстаныыга холобура бастакы Олой попытканан хэнэ Темир Сыдыков үһүс попытканан бу киһиттэн кыайыылаах таххан сөп өскөтүн үрдүк ыстаммыт результаттара кэннин кэнниттэн буоллаҕына. Коколов иккис попытка. Оо, дьэрэ, иккиһин түһэрдэ. Сергей Лукин. Дьэрэ бу икки спортсмен иккиэн басыр попыткалары барахтара Сергей Лукин иккиһин ыстанаары сылдьар. Хайа, аккаастанна. Астана кэлбэккэ дьэ аккаастанна. Дьэрэ, үһүс попытката. Оо, дьэрэ, үһүс попыткатын астана дьэ. Потолок Дьэрэ, дальше бардым. Метр сүүрбэ сантиметр. Дьэрэ, үрдээтэр үрдээн иһэр. Метр сүүрбэ Александр Колесов. Оо, дьэрэ, дьэрэ. Оо. Маспыт түһэрэ эбээн кэлэн барда, өйдөөбүтэ өйдөнөр. Василий Гаврильев. Манталата дьыгыдьык түһэрэ элбиэҕэ. Икки спортсмен билигин туораата биэс буолан хааллылар. Сынньалаҥнара арыый Василий кылгаата. Гаврильев. Дьэрэ уотар уже настройканан дьэ уже Настройка. өйдөөбүтэ биллэр. Тохпортон настройкаттан олус Метр үһүбэ дьэрэ бастакы Ыырылар кыттааччы Игнатий метр Прохоров. үһүбэ Игнатий Прохоров дьэрэ. Оп, дьэрэ, бэт чэпчэкитик ылла. Егор Терентьев. Улахан дьоҥҥо саха таҥаһын көрүүтүгэр Оҕо сүүтүктэллэ Темир Сыдырбеков. биһирэбил бириистэр туттарыллаллар. Опа, чоккай. Дальше бар Дьэрэ, Александр Колесов иккис холонуута буолар. Метр сүүрбэ сантиметр үрдүктээх. Дьэ, маны хайаан да ылыан наада. Колесов. Оо, дьэ. Чөткө барда. Олох, дьэ, кэдэриэн иҥнээн. Метр 25 сантиметр буолла, дьэрэ. Дьэрэ. Билигин дьэ Кыайыылаах олох кыайыылаах дьэ төһөнү ыстанарын кэнники аҕыйах мүнүүтэнэн билиэхпит. Александр Колесов. Александр Колесов блин иккис попыткатын ыстаммыта инньэ гынан бу кини Метр сүүрбэ биэс буолла. Сэрэбиэй түмүгүнэн наа бастакы кыттар. Оо, дьэ, мас түстэ эмиэ. Так. Василий Гаврильев. Попытка буолла Василий Гаврильев. Эдьэн настройкалынан баран. Роман улахан настройка күүс-уох өйүн-санаан барыта түмүллэн Ол түмүгэ буолуохтаах. Онуттан биллэн турар этин, сиэнин быччыгын бэлэм буоллаҕына. Буйналла. Ыҥырыллар Игнатий Прохоров. Олла. Игнатий Прохоров дьастынаары турар. Оны эмиэ Есть. чэпчэкитик Егор ылла. Терентьев. Егор Терентьев эмиэ. Олорааҕына дьэрчүөй. Темир Садылбеков. Иккис миэстэ туттарыллар Тарская Матрена Николаевнаҕа. Уонна киниэхэ Дөрө Тимур Сидыбеков наһаа чугас киирдэ баһыла араата. Кулусов уонна Сыдылбеков бэлэннэн. Александр Кулешов. Оо, дьэ, атаҕынан ааһан баран дьэ хомуйуох иһин. Иккис буолла, өссө биир хаалла. Таарыйан кэбиһэн түһэн хаалла маа. Дьэ, Тимир Сыдыкбека бастанар. Бастакы миэстэ туттарыллар Надежда Петровна Павлова Мякова суоҕун хара нэһилиэгин олохтооҕо, тыыл үлэ бэтэрээнэ Афанасьева Елена Гаврильевна анал бирииһэ. Эмиэ попытка буола дьэрэ, биирдии попыткалар хаалла. Дьэрэ. Манна бу киһи дьэ арий биир миэстэ Инники аҕарыан сөп, онон быһаарылаах ыстаныллар. Оо, дьэрэ! Александр Кулешов ыстанна, дьэрэ. Так. Бу иһдээх улахан эппиэттээх билиэн хатаан ыстамматаҕына икки киһи туораан сылдьар. Биэс киһи хаалбыта онон. Оо! Бэһис миэстэ Садыкбеков Тимур буолла. Эргинэнэн бэһис миэстэ буолла. Александр Кулешов өтө иһигэр киирдэ. Хороҕо дьэ маннык арыйдыбаах пабрикалары Хамаялары хадит. бакка гына мааннар. Так, Гере таас олорду. Александр Кулешов. Метр отукка барды. Дөрө метр отут болла. Оо, дебит. Олох Үчүгэй баадык аанньайан. Василий Гаврильев. Кэннинэн эмиэ таарыйан кэбистэ. Атаҕа дьигинэ иһин ааһар эбит. Онкомман дьэ. Яра Василий Гаврильев настройкаланар. Бүтүрүөххэ. Дьөрү дьөрү. Игнатий Прохоров. Манна медет тэминэр сирдэрин эмиэ нучалыы тахар тохтор наада. Наһаа чугас киирэн ыкса киирэн хааллахтарына ыстанан таххан иһэннэр тобуктарынан таарыйан биэрэллэр. Оо, дьэрэ. Дьэрэ. Эбээтэ. Хорошо. Егор Бу кэнниттэн сыарҕаны соһуу буолуо, ол кэнниттэн дьэбэрэбитини сүгэн. Ыстаныыны ылан кэбистэҕинэ. Попытка буолла. Егор Терентьев. Оо, дьэ. Ага. Билиҥҥитэ бастакы миэстэ иһэр курдук. Прохоровла. Биирдэ тугу көтүппэккэ барытын ылан иһэр. Дөрө, Александр Кулешов. Дөрө Кулешов, Александр Кулешов. Тоҕо киникке булбат. Владик. Владик. Оо, дьолох, кыл мүччү хайдах эрэ олох атаҕын арыйа өрө көтөхпөккө. Дьэ Василий Гаврильев оннуга дьэ кытаат. Анна Картушевская дьиэ кэргэнинэ. Манна эдэргэ дылы дьэ үчүгэй миэтэрини чувствуйдаан били боксердар ударга охсоллор курдук төһө чугаһын ырааҕын чувствуйдуу сылдьар буолуон наада. Саргылана Дмитриева икки кыыс сиэнинэ. Эрэ кыайбата. Срокаланан хатан ойбото. Прохоров Игнатий Прохоров. Игнатий Прохоров ыстанар. Игнатий Прохоров ыстанна. Так, дьэрэ салгы барар буолла. Эрэ Колосов үһүс попыт. Үһүс, үһүс, үһүс. Эй, киинде. Дьэрэ. Да, кини холкутук иһэ. Ааспыта кини. О, дело. Олох дьэ кубурук вперед буолуут. Нучалы тахиищина где-то рядом. Ого, мадя хомойоҕын ханан радиотариан маха төһө турар. Хоро таарыйан аастахтарына мастара түспэккэ хаалааччы, биэтэҥнээн биэтэҥнээн баран оннуга туран хааллаҕына оннук ааҕыллар. Дьэ Василий Гаврильев дьэ ойуон наада. Эр кытаат хаһытыыллар, ыалдьаллар, күүтэллэр, эрэнэллэр, эрэйэллэр. Төрөөбүт дойдубутугар Ну, дьарыстанна быары. Тоҕус көрдөөчү настройканы кыайда. Үс киһи ылла. Уонна дьэ Александр Колосов бүтэһик. Ол көҕүрэтте арааһы кроссовка батты иһдэ быһылах. Шибокатын уһулла. Ыйааһыннан олооллара тарда сылдьар. Тиийинэн баҕар таарыйан хөп булу. Дьэ быарыга үс тонутер атах ынньах таҕыста. Дьоло. Миһин аар аар. Александр Кулешов күрэхтэһиитин туораата. Үс кыттааччы. Кэрэ үһүө хаалла. Үс миэстэ быдьар буоллар. Хай метр 35 та. Метр 35 та. Метр 35 үрдүк хаалла. Үс иккардыгар киирси барар буолла. Метр 35. Метр 35. Видео тура биэрэ кыратык хаартыскаҕа түһэр хаххалаан кэбиспиккин көтүт көҕүскүнэн эрэ бэлэмнэнэн кэтэс. Эрэ внимание, киинэҕэ уһулар буоллубут кытаат. Ойо, оннук ээ. Оо, дьэ атаҕа баран маачи разгонари табловака ааһар кыахтаах үрдүттэн маһаны дьэ олорон эмистэ. Оо, манна дьэ. Эрэ Егор Терентьев Хаалла. Э, ыстанарын көрүөххэ. Өтөрүнчэ бастакы попыткаттан ыллаҕына билин дьэ кыайыыга Опа! Есть! Метрэ 35 сантиметр. Девет, молодец. Атах оонньуутунан дьарыктанар. Дьэрэ Василий Гаврильев. Иккис попытката. Василий Гаврильев. Сөп гына бииргэ ыстанар буолла бэт этэ. Туох барыта настройкаттан хата ону биллэн турар этин сиинин хайда бүгүн турукка сылдьарыттан төһө дьарыктаахыттан Оо, дьэ бу разгонун кыра. Дьэрэ Игнатий Прохоров. Дьэрэ Игнатий Прохоров ыһытан хаһытан настройканан эрэр. Тыл спортсменыга кэннилэриттэн үрэр. Кэрэ сүүрэн хааман кэлэн ол бурут ойон кэбиһэр курдук. Санаан бараҥҥын. Оо, наһаа ыкса кэлэ хаалла. Уолла. Яры бүтэһик попыткалар бараллар. Эрэ үһүс таныылары буолар билигин. Биир биир кыайбыт хотторбут киһи үһүс буолан хаалар. Төрдүс миэстэ быһаарыллыбыта. Попыткаттан Попытка аахсыыта буолар. Ким хайдах ыстанан кэлбитинэн, онон көрөммүт кыайыылааҕы быһаарыахпыт. Иккиэн тэҥҥэ туруорсубат астастаммыттарын попыткалаабыттарын ааҕыахтара. Кэрэ Василий Гаврильев Барта Эрэ кыайтарбата. Үһүс Василий Гаврильев Үһүс миэстэ буолла. Күрэхтэһииттэн туораата. Игнатий Прохоров дьэ туораабатаҕына Дьоло. Арыйа атаҕын ойоҕоһунан ыыппыта гынан баран. Онон